Sai nangniw dungc mak ngaimei hei tabui cho? Christian, Christian kiu tabui cho? Christ-like. Jisu Khrista thiak kaluaimei ta samei tuang de. Christ-like twmei khou ta kaguayna nai the khou ta. Mathang mathang explain sw ta khang mak khe. Poubauhmei Jisu Khrista thiak laluaimei ta samei tuang the. Jisu Khrista thiak laluai tu thei, nang rui na ningmei tuang kaguay tei guang tang puni the na salou ni e. Kumna, there is no magic for success. Magic mak ge na. Magic wand sina la, parap, pading rap tum tuang mak ge na ni. Alau nunc pang chu dai. There is no magic to success. Success sw khang magic mak ge de. Nangniw tuang fairy tale khou, pari swlou kamei ta kumna magic mak ge. The only magic is what? Magic ka tabui cho, nang khou nai the. Nang tuang taanv ranvmei khou ta nai the na salou ni e. Nangniw alaumei nunc, akhang suang alaumei zaeng khang nei khou salou puni the. Heikumna, magic ka tabui cho, Ravguangc khou lwmloumei. Saluailou o, magic ka tabui cho, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei ni. Lwm dai. Nangniw lwmmei tei suai mak nga Ravguangc khou suaihiamlou puni. Ravguangc khou lwm ni ne. Mathang tu khou tabui cho, set your goal. Nang rui tang nimei tuang bam tei set swlou nina the. Ni, kaneimei khou set your goal sw ni. Kathumh khou tabui cho, focus. Sa tarou tabui cho, focus. Hei ta tabui tu tho. Ready to set, go. Swmei tei ni action sw nina the tu e. Reyliangmei khou tabui cho, faith in God. Kaneimei khou, set your goal. Nang tang nimei bam tei set swlou khang. Kathumhmei khou tabui cho, focus. Fourth, nkhamling khou tabui cho, action. Action sw tho. Suaimei ngalou tow puni the na samei tuang hei de. Kumna ai sei ding bammei pu hei, nangniw kum guay dei, backbencher guay dei. Ai ni alau nangniw kumna dungc bam khwan de, nangniw kumna ncham thau e. Tabui kumna rui na ai, tabui tuang thiak rui na ai lou nimei lou tow tuang cho. Ravguangc khou lwmlou e. Apui kanei apu rui na akhang kalumlou bam khwan e. Meipui meipu nunc, poupei swmei nunc nangniw tei ni chakhwang sw e. Kumna aniu taw na nunc khang suaihiamloumei, blessing tiiloumei, kalumloumei hei mpeyna nthuk e. Apui kanei apu, meic rammei khang tu ramh khat sini bam mak khwan sini nuh e, kummei sw ke akhang tu special sw e. Apui kanei apu rui na akhang zim bang zaeng zip thaulouna, suaihiamlouna kalumlou twna ai sei khui ding a bammei tuang e. I'm proudly saying that I'm very proud of my parents. Apui kanei apu nai twna sei khui ding a bammei tuang e. Kaganv hei pak a bam the. Heikumlana, Ravguangc ta pingmei tingmei tabui cho, Ravguangc tuang latkaeng khou samei ta piumei ta re. Ravguangc tuang instructions nai gay the, Ten Commandments nai the. Hei guay ta piu lana aniu taanv taanv ra ni ta thu, nang ningmei ta lou tow puni the na samei tuang e. Heikumlana, Bible khou ni sa cho, there is a time for everything. Ecclesiastes 3:1 khou rui na 8 khou hyloumei tei ni, there is a time for everything sa na. Nang alau swna bammei hei sei hei, athuan kiu nang alau sw ni tuang ramh mak khe. Ai khui jam sw dat nuh mak khe, alau nangniw alau kumna. Ai jam sw dat nuh mak khe. Kara poupei kai ta jam sw dat ngam mak khe. Hei zaeng khou rui na, this is the right time. Nang tau sw ni hei na ni. Bible tuang latkaeng rui sa e tabui kummei na rei. There is a time for everything. Samei tei ni Ecclesiastes Bible khou samei tei. Ntau nangniw sw nimei tuang ganv the. Anac nunc pa, akai nunc pang chu dai. Chu ni chu mak cho. Sa luluai o. There is a time for everything. For me, this is the right time. Nangniw ganv khat ganv khat swmei hei Ravguangc hu khou special sw e, unique sw e. Unique tabui cho, Ravguangc rui na akhat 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 damcloumei ta nangniw special swmei sin the. Close swlou kanmei tuang point padeih ta piu e tu thei nangniw sui mak nga nangniw lou ni nimei lou tow puni the. Taanv twmei zauc guay hei gay ngam pri ri e na ni. Farmer ni gay e, banker ni gay e, soldier ni gay e, pilot ni gay e, Administrator ni gay e, teacher ni gay e. Nang taanv taanmei tuang taanv ta tat chuyna taan o, twna Ravguangc rui ni khou salou e. Nang lou ni, lou ni nimei tei sw ni tui tei thu, close salou kamei tuang points padeih tei follow sw nina the. Salou ni e. Heikummei cho ki, nang rui lou nimei tei, lou tow nimei tei, challenges nai e. Challenges ki tabui cho? Katum katum sa keylou khou, challenges ki tabui cho? Phone. Smartphone naimei tei challenges akhat the. Kum ni kumna, meipui meipu rui latrik pou ta phone tii o. Mummy, papa akhang phone tii o ni. Smartphone tei sinmei ganv guang punina de. Ntau thu nangniw latrik poumei ganv khou smartphone sin nuh mak ge. Ni, kaneimei khou aliumei, zip thau liumei ni. Hei ta thay nina the. Kumna aniu daic thauna lungcmei ganv khou, meic rammei ruina simei theng chamlou puni e. Agay thu nuh mak ge, charup zang nuh mak ge, zauh zang nuh mak ge. Hei guay hei nangniw sw thau kaniw ti tu thu, nangniw ningmei tu laa tuang ngam ning tuang ram mak ge. Ni, chu ni chu ma. Hei tuang kandih khou hei, ntau lungc bammei tuang kandih khou hei, in today's world, sa ni the. Latrik heimei nunc rui sw dat nuh mak khe. Nang tuang integrity nai nina the, kaneimei khou nang tuang attitude gay nina the. You need to have good attitude. Or rather, you must have positive attitude. Then you're gonna achieve that. Integrity. Integrity twmei thu tabui cho? Akana nunc pang, nac nunc pang. Integrity twmei thu, meipui kanei meipu bam mak khou latpiumei ta the. Maansei khat sini bam makmei ganv khou Ravguangc latpiumei tei integrity twmei tuang the ni tuang Christianmei tuang context khou. Heikummei tui tu thu nang success twmei nang lou nimei ta lou tow puni the. Salou ni e. Discipline nai ni de sa tuang e. Discipline ka tabui cho? Ai thuan kiu pung 6 kathauna latrik pou ni tu, you have to get up. You're gonna achieve that. Chum ni chum ma. Latrik pou mak ge tu fail sw puni hei ni. Nang thay mak ge tu thu nang confidence nai tuang ram mak khe. Thay ti khou rui nang confidence nai ni tei de. And how do you achieve that? Nang mi kum achieve sw nina, pou nina the thay khou tui thu. Karam nina the. Labour sw nina the. Salou ni e. Heikumlana, nangniw hei, Tamenglongmei, Noneymei aniu, Nruangmei tuang, jati tuang pillars the. Nang hei sei discipline nai mak ge tui thei, aniu kumna dai thaumei ganv khou, kandih ta lead sw ngam ni tuang ram mak khe. Pu gaymei sw ni tuang ram mak khe, pui gaymei sw nimei tuang ram mak khe. Hei zaeng khou na puipu gaymei sw ni tu thu, ntau rui discipline naina lungcchuina lung nina the, na saloumei tuang the. Heikumlana, Ravguangc khou kalum nina the. Nangniw kum ganv khou Rav kalum e. Ravguangc, atei hei, maansei khat swlou o. Leader swlou o twna kalum e. Ai coaching lou mak ge. Meic ram khang syan tina coaching lou mak ge. Ai Scheduled Tribe tuang quota khou patmei officer ram mak ge. Indiamei tuang general khou talana compete swlana patmei tuang de. Ni, ai ni lungcsimei na sw bam khwan de. Meic rammei tuang help kage mak ge. Nang focus close khou kam tuang points padeih ta focus sw ti thu, suai mak lou tow puni the. Ntau rim rimlou o. You forget everything. You may from different backgrounds. You may be from there, you may be from there. I don't care. Darkar mak ge na ni. Nang lou nimei ta sw ni tu thu, ram amu ngam pri ni de. Apuan si e, atuang color yellow sw e, black sw e, ganv tu si e, ning da nuh mak khe. Nang lou tow nimei tuang aim ta lou tow mak chan ta nina di the. Aliu da nuh mak khe. Chum ni chum ma. Heipui tuang points padeih hei piu lana success sw mak ge twmei nai ni tuang ram mak ge. I am 101% sure of that. Chum ni chum na. Fifth Children's Festival hei guang damei ganv khou challenge sw dat puni e. Ai samei nchumh ni nchumh mak cho twmei ni khou than dat puni e. Kumna kaganv maengmei zaeng kaluai kan ni the. Aniu sa bam tuang points guay hei, close swlou kammei tuang points guay ta focus na lung khou. Heikummei tu thu nangniw ning nimei lou tow puni the, ta samei tuang the. Kumlana asei hei, Ai sei khui ding a bammei hei Tamenglong rui school ku thaumei nunc de, Tamenglong khou rui na plup ma thaumei nunc de, special swmei khat sini na mak ge. Tamenglong khou rui na English ncham thaumei tuang de, Tamenglong khou rui na Hindi ncham thaumei tuang de. Kumna aniu, we are second to none. Chuni chuma, sei khui dungna bammei alau nunc kaguayna hei, each individual, each one of you is special and unique, and each one of you is second to none. Sa taro, alat sa luluailou o. I am second to none. Very good. God bless you. Meic gayna ta nangniw Ravguangc rui na suaihiamloumei sw pu diu. Nangniw ganv khat ganv khat nangniw ningningmei lou tow pun de twmei baanc za thau o. Nangniw meic gayna officer sw ngam puni the. Nangniw meic gayna lou ni nimei lou tow puni he de. Ravguangc rui nangniw meic gayna mei khou suaihiamloumei sw pu diu. Ningting ningtang a lungc thamei nunc pang sw kandi tho twna pang rui katiuloumei tuang the. Thuanc ku the.